Hnub no kuv yuav hau pob kws noj na. Ntawm no yog pob kws tshab, pob kws Hmoob, pob kws nplaum Hmoob ne. Es thaum ub nyob teb chaws Nplog ces luag has tas luag pob kws tshab sav tes yug pob kws tshab sav, yug tsis ua los luag sav, luag li sav tes yug li sav no ne. Ces thaum ub mas yog tsis muaj taj laj moog ces luag li sav tes muaj ib txha tuab neeg tes qhov has tas luag li pob kws tshab sav yug li pob kws tshab sav no tes yog luag li sav no tes yug tsis ua los yug moog nyag noj tes muaj ib txha ua tub sab na yom, ces moog nyag noj tes puab xav has tas luag li pob kws tshab sav tes yug li pob kws tshab sav no na. Tab sis nws no lub caij no tes tsis yog li hov lawm os. Luag li pob kws tshab sav tes yug li pob kws tshab sav no tes luag li sav tes luag coj tuaj muag tes yug moog yuav lug noj, yug tsis ua los yug moog yuav lug noj tes luag li sav tes yug li sav lawm hab na. Es hnub no puab li pob kws tshab sav tes kuv li pob kws tshab sav lawm na. Es kuv yuav muab tev hau noj na, moog yuav tom taj laj lug xwb os. Cov pob kws no yog tais hluas txaj neeb li na. Es kuv muab tev tau ib co rau ntawm no lawm na. Ces kuv yuav muab hau es noj na. Tsuas kuv nyam nyam noj pob kws tshab no yom, ces muab tev cov plhaub rau ntawm no. Ces yuav muab pov tseg, cov no tsis tau tev, muaj ib co tev tau na. Es no yog pob kws tshab xwb os. Es xyoo 2023 no tes no yog lub 8 hli vas thib 11 na. Es pob kws tshab sav ces luag li pob kws tshab sav ces yug yeej ntsug los noj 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 pob kws tshab, ntshe yog yug tsis xav noj xwb, xav noj tes moog yuav yuav kws yuav noj kws tsis muaj tes li mam tsis noj xwb na. Es no yog pob kws tshab na. This is my new harvest, new corn, Hmong corn. So this is how I like it. So I have to peel the skin and the hair here, corn, I don't know how to call it in English, but these are very helpful for your health, like help you clean your kidney, your bladder. So I like this. So this is after I peel. So I have to peel, I have to boil it. I add couple pound sugar into it, and then I save the juice for drink. If you drink the juice of the corn, it make you sleeping good. And this is the hair that I save for, I put in here, I cook. So I strain it and then drink the juice. So if you drink the juice, make you feel much better sleeping. So this is the way I do. Kuv has lug Meskas rau kom kuv cov me nyuam paub na, es xob xaav le caag na. Kuv noj pob kws ces kuv hau pob kws hab kuv hau cov ntxhuav pob kws ntawm no. Cov ntxhuav pob kws ntawm no nws paab tau rua yug moog ntxuav yug lub tsaum, lub ntshav zig kom yug tsis txhob mob plawv zig hab. Ces kuv nyam nyam haus cov kua pob kws ntawm no na. Muab hau ces kuv muab ib lub los ob lub pound sugar los yog ib tug brown sugar na, cov suab thaaj kws puab muab ua tej tug tej tug, qhov los yog cov suab thaaj kws puab muab txiv phav ua na. Es kuv muab cov ntawd tso rua kom cov kua qaab zib nyuag tsem tsawv na. Ces kuv nyam nyam haus cov kua pob kws no, yog kuv yuav pob kws yog has tas leej twg tsis muaj, leej twg muab hau lawm ces kuv yeej tsis yuav na. Qhov kuv yuav tes yog kuv yuav yuav lug haus cov kua ntaag es kuv xav yuav xwb na. Es cov pob kws tshab tes yog cov ntawm no na. Kuv muab tev ces kuv muab hau na. Pob kws Moob no tes nws txawm laug zog dlaaj lauj zog los koj muab hau ntev ntev tes nws nplaum nplaum hab nws tawg tawg paaj ces qaab qaab na. Es kuv nyam nyam noj na. Ces pob kws Moob miv miv aiv tes noj ib zag tes yeej noj taag ntau ntau lub li os, es li maam txaus yees na. Es no yog kuv cov pob kws na, hnub no kuv hau pob kws noj ces kuv muab thaij tso rua hov na. Kuv cov pob kws tshab sav lawm es yuav noj na. Kuv pob kws tshab li no xwb na. Ua tsaug koj lub sij hawm koj saib na. Thank you for watching. Bye. Nag lug lug na, nag lug lug es muaj muaj thunderstorm na. Noj pob kws tshab tes yeej yog noj pob kws tshab lub caij ntuj nag no ntag os. Es nim no tes kuv cov pob kws tshab sav lawm na. Tsis yog kuv li tab sis kuv yuav lug ces yog kuv li os. Thank you. Bye. Pob kws zoo li no na. Pob kws zoo li no na, sav tes zoo li no na.